Lei le vana lal um chun ani. Engkim siama, engkim neitu ani. I Pakai Jesu Christa Pa Pathen mi lungsetna Lhagao Theng polna malsomna thah thah. Ei malsom ei vangboh thungailha, chule keima na Christa a na themchan khompiu, huhhing na chan khompiu, phat loupi chan loupi, eipe tuni chan geiya lungsetna khang a eikoipeh uva kinepna, hiche kinepna hin eijumso louna mun uva tuni chan geiya phat loupi chan loupi eipe uva Pathen amasatah in kathangvah in ahije. Ti thungailha ho lam jouse phat chomkhat chu thip jong hung kithip sot thim ta, phat sunga hin tuin hung ding thei kit in umna jong hin. Thungai mun tina thungailha ho jouse chunga jong na chung uva kakipah e ti. Chu kakipah kakiti chu tahsan khat, lhagao khat, baptize khat muna hingkhom ihinau tahsanna khat a hing. Eihon itahsan jeh uva hing hilouvin eiho sunga Pathen mi tahsan khat jal a, hiche ilungsung sungnunga, hiche huhhingna hiche thutah, Lhagao Theng in ilungsung uva hiche muchi atolutna, ilhagao a man ching anei a, tahsa a man ina anei. Hiche jal ho jong hi ivetna loupin, hinlo umin te so thusei la, ipang poulo um e ti. Hinkho jong kei jong kakipah in. Thungailha ho jouse angai, angailha ding ho ahin, angai jing ho chunga jong hin kakipah thu hi kaphong in. Hiche kiseiphatna lam, kiseiphattona lam hilou joh in, mihem hetna, lhoh hetna, lung hetna, dinmun chihna a jong hilou, themna a jong hilou, mihem a kona kila jong hilou, Lhagao Theng a kona Jesu Pakai tina jal jeng seh a hiche hi, YouTube online sermon hi hung kiding ahi. Thungailha ho jouse chunga, na insung u nangma mimal a hahsatna ho jouse, natona u dammona ahi. Nachunga damna thu, kipana thu kaphong kit in. Tuni dan a dinpi ding uva hin, tamtah seilou lhai jon jon utin, na Pakai ahung teng tahsan hung tuh nantem ti hi. Na Pakai ahung teng tahsan hung tuh nantem ti hi. Hiche hi Bible chang a sei ding kati louvin, chulai a hin jong, thotkhat Thessalonica bung 4-na, chang 16-na. Ijeh inem itile Pakai amatah ogin toh, vantil pipu ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding. Chuteng le Christa jala thisa chengse thoudoh masa diu ahi, ti hi toh sim utin, chule laiya hi thotni Korin bung 13 chang 5-na. Tahsan a um mong nahi na um, nangho kipatep un, nangho kikholchil uvin. Nasung uva Christa Jesu cheng chu nakihetdoh lou uva ham? Bible chang simdoh uva thuneipa Pa Pathen in kei le thungailha ho jouse, chulai a ahin muntina ho chunga athah in vangphat thei eiboh peh tau. Hallelujah. Ka Pa vana mi ka kipah e, loupina le choiatna jabolna ka pe. Chulai phatna ding thei kit na, kipana thupha lhangsap thei kit dinga nikho loupi neipe, aphat loupi neipe jal in namin ka thangvah e. Thungai lha jouse chunga jong, a insung ama mimal a, ka Pa, hahsatna lam jon cheh le kipana lam jon cheh le, na phattheina vangbohna thah thah vangphat thei boh ding. Ijakai nang Lal loupi nangma hung chang jo ding phat ho, na Pakai ahung teng tahsan hung toh nan tem. Hiche thupi hi nang khut a ka lhan e. Hiche hi na lhacha leibul a hung panga, chihna le thepna a thu sei louvin ngaidan, pomdan, ngainom nom, polang ngainom thu hilou joh in hiche kinepna tahsan a hiche thutah hi eiphondoh sah dingin, na lhacha na deila mangcha dingin, thungai lha jouse chung vangphat thei boh dingin, thokit ka Pakai Jesu minin ka tao ahi. Amen. Christian jouse le chulai a eiho Christa a Christian jouse ti chu Christian kiti jouse, kiti jongle Christian a chu vangam lutna a um pon. Christa a Christian lou hin, hiche hi Pakai ahung teng le Pakai o aja thei lou ding. Tahsa nakhang ahipon, tahsa mit ahipon, tahsa lungput a het ding hilouvin, chuchu na sunga cheng Pathen mi tahsan Christa Lhagao chenchil mi nahina kahina, hiche pa hi Pakai, na Pakai ti chu kei a ding ka Pakai ahi, nang a ding na Pakai ahi. Chu na Pakai, ka Pakai ahi theina chu, ka lhagao aman eihuhhingpi a, eichohhing mithi khol khol a. AD 33 a. Chuchu aman eikolpi a, chuchu ama lhagao ka sunga chengchil, achenchilna pa chu. Hiche hi ahin, Christa lhagao ka sunga chengchilna pa. Chuchu hin Christian ti chu. Christa a Christian. Christian a na um am, Christa a Christian am, ti dinmun chu. Tua Christian jouse, tulai, thusoh lhasoh henlang, gospel lhacha ho, lhangsap ho, lhagao mi ho, lhangsap ho hi ijat a ingai a, ahile. Phat nunung, phat nunung ti hi asam, asam. Akingai lhahna tamchan, isimna tamchan, chulai a hin phat nunung ti ahitai. Phat nunung ti a kisei hin, hoilai phat nunung ham ti chu, Christa a Christian ho a ding ahi, phat nunung ahitai. Ipi phat nunung, hilei hi tonsot gam ahilou. Hiche hi kholjin akihin, akinuchong bou ahin, hiche hi jinga tua kile ding ti hiche kinepna hin eijumso lou nau. Hiche a ding ihinau hin, sopi, muntin le laiya, thungai le ho jouse. Kan temkim, kan tilkhou kit uvin, chulai dinmun chu hi. Na Pakai ahung teng tahsan hung toh nan tem. Ahung ding ahin Thessalonica kah u lang chu isei uvin, van meilom chunga hung kum ding ahin, mithisa ho lhagao chu, tahsan a ana choldo ho lhagao chu hin puisuh intin, meilom chunga, chuteng le, van tahsa, lhagao vou Christa tahsa a chun kheldoh in um intin, chamkimna tahsa chu pu in chin, thi theilou, tahsa mun theilou, tahsa van tahsa lhagao vou chamkimna a chun chamkim intin, chua tahsana ana hing ho, Christa a Christian ho chu thina, tahsa thina hi tep talou jo in, van tahsa lhagao vou Christa a chun kheldoh in um intin, chunglama Pakai lamtoh ikitoh diu ahitan. Chuteng le hiche lai leiset sapsetna mun, natna hahsatna gentheina mun, lunggel kikim louna, golphah jou louna ho dinmun a vannoi ama thah ding, lunggel ngaitona hinkho gam. Hijongle agam a dinga i um lai jouva, ina ngaichat tan ho, ahinla hiche chu ichan theilou ho mun chu idalhah uva, tonsot halkem lou, nopkem lou, van tonsot thil ngansen hinkho a chu i Pakai Jesu Christa Pa Pathen toh Lhagao Theng Trinity Pathen angsung hong sunga chu ima, van a van mite in eijen leuva hung a pang ding. Hiche nikho hi ngahlel a um tan, hiche chu lhacha ho, Bible a vet lhacha hon, jan a sot jo che tan, khovah lha pai ding ahitai, ti ho. Jan a sot jo che tan, gentheina le hahsatna, kidou le kimitthip kilangkhatna, kibungkhatna leiset dinmun a, melmapa Satan in ana tohna hi, ana tohna pa, hiche lai gam dinmun ho hahsatna a, ama jal a hahsatna gentheina. Ama hi hentup ahi tah a ahi. Leiset a tahsan chate Christa a Christian na hon, chulai genthei tah a i um diu. Aga um ahin, van lutna dinga genthei i thoh diu ahipoi. Huhhing i channa diuva genthei i thoh diu atipoi. Pengthah na dinga genthei hahsatna i thoh diu atipoi, Bible a Jesun atipoi. Kipaman lallukhuh toh i lheh diu. Hiche hi tulai i thoh gentheina ho hi toh hin tekah thei pon, ahung lhung ding tonsot gam a pat. Tonsot thil kimlou, chunlou, toi theilou, thil kipaman toh i lheh diu Pathen chate. Hiche kipa i san diu nikho hi, hiche hi tuni hin, hiche i ngah u ahi, nang jong na ngah lel tan. Hung jeng tangem Pakai Jesu ti hi tah, Christa a Christian hon hiche hi i ngah lel cheh u chu ahin, hiche kinepna jong hin eijumso lou nau dinmun chungchang hin. Aloupi in chule, thupi a na Pakai ahung teng, tahsan hung toh nantem ti chu kiginmona lang hilouvin, kapang kha natem ti ki question kitohna ding ahipon, athupi chun kidohna tobangin kilang jongle, Christa a Christian chu te chun dohna kimu lou ahin. Hiche kinepna hi eijumso lou diu ti pa muna hi, hiche kinepna tuni ahi, tujan le, tuni dan tah jenga jong hi, ahung tah jongle, Amen, Hallelujah, Hallelujah, Amen, ti thei cheh dinga um chu. Chuchu ama meilom chunga ahung ni tengle tahsan ahung toh nantem. Vantil te, kolning li sunga hin tahsan chate, tahsan chate alonkhom ding. Koi hom alonkhom ding? Asunga Christa lhagao chengchil, Pathen lhagao cheng kiti, Christa lhagao nei mi ho, hiche ho chu. Chulanga Corinth lang lhacha pu sei mama ahin, Thessalonica jong chun, chule, Corinth a jong chu lhacha mitheng Paul ma sei mama chu ahi. Tahsan a um nahi im nahi ham, kikhol chil un, kipatep un. Ati nahi, kipatep un ti hi, kiginmona lang hilouva, mi pengthah ho sunga Christa lhagao cheng, amaho lhagao, eiho lhagao, Christa sunga sel uva a um a, Satan akhoikhah theilouna, ipi in chonset in jong asuhset theilou, akhoikhah theilou, tahsa sunga, hichu ama chenchilna anei hi. Hiche miho chu ahung pui ding ahi, alhagao tonsot hinna, alhagao tonsot hinna apeh ho, ti chu ahuhhing peh ho, ahuhhingna thutah, tahsan ho, Christa lhagao, Christa lungput, Christa chu, aijakaiya, tahsan miho chu. Hiche chu Pakaiyin phu alah ding, kelngoi nou in phu alah ding. Hijeh a hi vannoi leiset hi, hiche jeh a chu phu alah ding jeh a hi mitphat kah lou, hai khat lan kah a lahdoh ding. Phu alah ding jong mitphat kah lou, hai khat lan kah ahi, hiche hi, hiche chu houbung hi alahdoh ding ahi ti hi. Hiche a chun nanga um huhhing nahina, na lhagao ahuhhing a, na tahsa ahuhhing a, na lunggil, ti chu nahinna ahuhhing. Hiche thutah tahsanna, tahsan ho chu, hiche na sunga Christa lhagao chengchil thutah tahsanna a hing miho puiya ahung ding, ami puiya ahung ding chu lei achot lou ding, lei achot lou ding rapture, houbung puiya lei ahung chot lou ding, ipi jeh inem, ama lhagao chenchilna mi ho puiya hung ding ahi jeh a chu. Tol achot nailou. O, hiche second coming pa vang khu ahile, Olive mol ahin chot ding, kiti pa khu. Hichu kum sang vaihomna gam a hung hi ding ahin. Chuchu Satan toh chulai dinmun pa hi kum sang vaihomna ding ahile, hilai pa vang hi kidouna fair fight tin hi, ahin man ding ahin. Le tuni a Sodom kasei a, isei ji bang kasei ji bang, Sodom Gomorrah chu achonsetnau, hichu sa a, achonsetnau khat jal a chu asan tah jal suhmang ding atia, gangtah a suhmang ding tina ahi, Lot le insung mite chu, vana kon Pathen vantil ten akaidoh tho hi. Tuni a jong chin ipi avetsah ham chilai hi. Tu chu, tua vang eiho hi, galjam tho ding ihi tapouvin. Mi Israel mite chu, ipi ham, twipi, Egypt ma asuhtan nauva chun, amaho hi agaljam thouvin. Tahsan a Israel, Abraham tahsan a ipau, Abraham chate tahsanna a hing mite chu, lhamong tah a, ol tah a, lungmong tah a, hilai sapsetna mun hi idalhah diu, ti hi ngau ahi. Hichu chu na Pakai in, ti chu ka Pakai in hung toh nantem, ti pa hi kitohna toh ponte tin ka tuni lhan kadinpi pon. Atoh ding ahi ti jong chu kadinpi pon. Hung toh nantem tina chu tahsan a khosa miho chu puiya hung ding na ahin. Insung mite ho, chol jong chol lou umtan, lenggam a dinga genthei thohna ho jong thoh lou umtan, seiset demna dou, in bei lou bei, sum le pai bei, ahilouleh von bei, neh ding chah ding bei, ijakai lenggam a dinga Thasetna jal a genthei, toh nom lou jal a gentheina kiti pon. Christa a Christian hina jal a lenggam a dinga gim genthei thoh ho hi kipaman meilom chunga hop ding nikho hi i ngah uvin, gentheina hi huhhing channa ding ahipoi. Huhhing chate leiya hi i lennau hi, i tonsot gam ahilou jeh ahi, kikhop ji ahi ti. Lhun kal ngah le, na piugal gam nom ka lhun teng le, o leiset hung mang ding da tang kati. Jilai te mun gam ho hi, lhacha Paul in tahsan a um nahim, nahim kipatep un tina pa hi, kiginmona kipatep le louvin, in i sung uva Pathen Lhagao, Christa Lhagao achen hi, na tahsan chu, Christa chu. Hiche lai hi chun, tahsan a na hin na chun, alai mun chu na hung pui ding, i hung pui ding. Hiche nikho nga i hina pau joh a chun, kinepna langa in, i kitilkhouna langa ka seidoh nom in, chule hiche lai hi, Christa Lhagao neilou pumpuma, na nei e kahin tina pa jong chu nang jong ki-oi ponte, kei jong oi pong kating. Chule Pakai Lhagao jong nomlou ding ahi. Hijeh chun sopite, phat chep chin i nei nau ahin, na Pakai hung ding, tahsan hung tuh nantem ti chu. Huhhingna chamkim hung sunga um mite ho sunga kiginmona umlou, kitahsan lalna jong umlou dinmun hinkho hi. Vannoi eh banga ngaito theina hi. Christa toh ama toh lallenna hi chu van khopi toh le i pau anga ding ma. Hilai ngah lal tah a i umna pau mun hinkho. Thil loupi le phat loupi, chan loupi. Hitabang huhhingna loupi kidang hi. Loupi hi chu thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, pachat dinga lom, tahsan dinga lom, Pakai hi. Hitabang lom lom huhhingna loupi kidang lungsetna, angailutna kidang hinkho hi. Iti thua thua, iti sana sang a ngailutna, iti gila gia, iti thua thua. Athuh ji dan koi ham ate jou ding, asao ji dan koi ham ate, asan ji dan koi ham ate jou ding. Hitabang huhhingna chamkim hung sunga, i lhagao i hin i tahsau, Pa, Chapa, Lhagao Theng ti ama tabanga, eihing thah keuva. Eden a Satan jal ana lim ta jongle, i Pakai Jesu Christa Pa Pathen, Lhagao Theng polna malsomna thah a eimalsom uva. Eivang u Pa Pathen hi, thangvah dinga lom, choi-at dinga lom muna eikoi kitna u avelin Pathen hi kathangvah kit in, kachoi-an kit in, achunga hin tonsotna thangvah lou theilou, choi-an lou theilou muna eikoina u kamu. Insung mite, hiche sermon, hiche thupi hi, na Pakai ahung teng, tahsan hung tuh nante. Na sunga Christa Lhagao achen chu. Tahsan manlou nahi kha ahi chun, tina ahibouvin, na tahsan manlou jeh a Christa Lhagao cheng lou hilouvin, cheng thutah tahsan manlouva, thina in na phatah ham, lhang a khu in na phatah le, ti dinmun pa hi. Kigihna in la pou hitin chulai hi, eima tahsan a um nahim, nahim kipat tep ngen ti hi. Christa Lhagao kasunga aum nahi. Christa Lhagao kasunga cheng nam ti hi. Kakikhol pon, kakidong pon. Ipi jeh in nam? Hichun tahsan, hiche tahsan nahi. Eijumso lou hi. Christa jal in kaphochin tan. Lhagao Theng Pa Pathen jal in hetchetna na um in che hinkho. Tuni nama nga jing hinkho a kiumna bang hin. Sopi nang jong Pakai, Pakai in huhhingna chamkim hung sunga nakoilutna hi tahsan manlou lai nahi ham? Tuni dantah jeng hin jong Christa Lhagao nasunga achen lou kanti poi, achen hi tahsan manlou in, thina jan le haina pa abei jan chun nikho chu napha le, chu phat le pha nanei pet hin tahsan jengin, hijeh chun tahsanna, Pathen mi tahsanna sunga um pa chu, hiche chu tahsan manlou ho chu um kha leu hen, hiche chu, hiche dinga chu tahsan hung tuh kha nantem ti chu, nasunga Christa Lhagao chengchil chu, hiche chu tahsan manlou um kha le chu, gotmun Pathen lunghanna muna huhhing lou tobang banga, Christa Lhagao neilou tobang banga, hinkho medamun meidil jotna lama chun chukha nate ti mun pa hi kitilkhouna a hiche thupi hi phat chomcha hijongle hiche hi nangma kingaitona nangma in, kipatepna nangma natin hinkho le phat tina hiche nalaicha kona Christa Lhagao nasunga cheng, Christa a Christian nahina pa, nahina lou Christa Lhagao chengchil chu natahsan man theina in, akei le ibonchauva dinga thu pha isem u le thupi hi, athunei papa Pathen in athah vangphat thei eiboh peh tau. Hallelujah. Amen. Kipa thu kasei ding. Na Pakai ahung teng le tahsan hung tuh nantem? Thupi hi kapa ka Pathen, penthahna dingin kasei pon, huhhing kachan nadiuvin kasei pouvin, vanlutna dingin kasei pouvin, nathubu hin kamu pon. Huhhing cha kalhagao, kahinna, katahsau neihuhhing nau, chamkim keiya neihuhhing nau. Hiche thutah kalhagao se man beh neihuhhing kei uva. Hiche thutah tahsan na, naneisun chapa Christa Lhagao kasung uva achenchil a. Achengchil ham ti hi hoi ham, Christa kalhagao, lhagao kasunga cheng ti hi muna ding tahsa mit chu la. Tahsa a mit chu tobang bang, mitchon kho mu talou bang chun hinkho hin, kapa ka Pathen, hiche kanam sung le mimal hinkho, Christian kanam sung uva Christian jousen hiche thutah hi tahsan kicheh tah hinkho a kadin theinau, hangtah a kadin thei, cheh theinau, tahsan a um nahim nahi ham, kipatep mo uvin ti hi kasung uva Christa Lhagao chenglou lam hilouvin achen thutah tahsan, natahsan ham, natahsan lou ham tina pa. Hiche kitohna pa hi kapa, kitohna pa hilouvin achenchilna hiche thutah thu hi amen thei chehna dinga hiche sermon hin nalhacha, napeh a naphondohsa hi mo a ngainom a nakhang a ngai a kichai lou dingin sunggil lhagao a hiche tahsan naphutdat kicheh ahi theinan, nathu sermon hi angailha ho mimal sunggil lhagao a nang muchi hi pahdoh a, kehdoh a, pahdoh a, ga ngei ngei dingin kapa thu ngailhate ho lungsunga jong lhagao vin nangman thu sei a, nangman tilkhou jing a phutdat a, lhagao a dimset jing hinkho ahi theinan, hiche thupi le Bible chang kisimdoh ho jouse hi amimal anat pen, anat pen a angai hitam, mimal toh mi tamtah angai nom a, angai ho sunggil lhagao a nang malsomna thah thah, kipana thah, malsomna thah, malsom dingin le i phat chai thei kum kipa thu seiyin, thokit ka Pakai Jesu minin katao ve. Hallelujah. Amen.